Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Menntaráðstefnan UTIS 2017 upplýsingatækni skólastarfi sem haldin hefur verið árlega á Sauðárkróki frá 2015 dregur til sín mikinn fjölda kennara af öllu landinu sem hjálpast að við þróun kennsluhátta með tækni. Á UTIS mættu 130 kennarar og komust miklu færri að en vildu. Það var þó greinilega að minnstakosti eitt sem sameinaði þetta fagfólk. Það hefur eldmóð og það hefur kraft og það hefur veit það að það alltaf að læra og það alltaf að deila, það engin leyndamál, það að segja það besta, það að deila það besta og læra hvert að þau eru nemendur en þau eru kennarar en þau eru bara, svo talar ensku lifelong learners, þau eru já, fyrirmyndi nemenda nám. Erlendu fyrirlesararnir á UTIS hafa mikla sérþekkingu í tæknilegum kennsluaðferðum eins og forritun. Við reynum að teyma þau við íslenska fyrirlesara í vinnustofunum þannig að þau undirbúa það saman þannig að íslensku fyrirlesararnir læri líka af þeim í leiðinni og miðli áfram þannig og þannig að við séum að búa til þannig að fleiri sé að læra þeim en ekki bara þau mæti og aldið og fari svo. Til þess að uppfylla kröfur aðalnámskrárum einstaklingsmiða nám þarf að beita ólíkum aðferðum því engin ein aðferð til að læra hentar öllum en ljóst að hver nemandi þarf að fá mikla athygli. Árskóli á Sauðárkróki hefur verið leiðandi skóli þegar kemur að innleiðingu á tækni í skólastarfinu. Tæknibyltingin hún hefur farið í breytta kennsluhætti, stutt mjög við breytta kennsluhætti. Við höfum farið á bekkjakerfi í teymiskennslu. Og tæknibyltingin, hún hjálpar okkur til þess að einstaklingsmiða námið betur. Þannig að tæknin hún kemur til með að hjálpa börnum sem eru með sértækar námsþarfir og þau öðlast alveg nýtt líf, þau standa jafnfættis öllum öðrum. Þannig að tæknibyltingin, hún hefur stutt við breytta kennsluhætti sem koma til móts við þarfir allra nemenda. En til þess að hægt sé að vinna með þessum hætti þarf margt að koma til, bæði tæki og tól. Til dæmis svokölluð upp sem gera námsefnið aðgengilegra. Eitt slíkt til dæmis Voice Dream Reader sem sérstaklega hanna fyrir þá sem eiga erfitt með að lesa og les spjaldtölvan þá fyrir nemandan á þeim hraða sem honum hentar. Krakkarnir hafa möguleika á því að stjórna röddinni. Þau geta hraðað á röddinni og geta hægt á henni og þau geta valið á milli tveggja íslenskra radda sem heita Karl og Dóra. En það sem líka skemmtilegt við Voice Dream það að þú getur notað í tungumálanámi. Af því að það fullt af röddum, það danskar, enskar, rússneskar, pólskar, alls konar raddir. En ef þú ert með pólskan nemanda sem þú vilt að geti hlustað á einhver text á sínu móðumáli, þá býður Voice Dream upp á það líka. Ýmis upp sem auka gagnvirkni eru afar vinsæl en það gera þau nemendur miklu virkar í tímum en ella. Margar leiðir eru til að gera stærðfræði til dæmis sjónrænni. Hér eru við tímis með einfalda efnafræði tilraun þar sem ég á að láta hjólabrettamann renna sér upp og niður og sjá hvað gerist í hvað skipti sem hann fer upp. Hann missir orku. Ég get síðan farið inn og gert hann stærri, minkað núninginn og gert svo aðra tilraun á því hvað gerist núna þegar hann fer af stað. Og eins og við sjáum hér þá fer hann mun lengra af því hann orðinn þyngri og það minni mótstaða. Hann tapar minni orku. Ég get farið inn og leift krökkunum að sjá hvað orka hvað hraði og þau geta dregið sínar eigin ályktanir. Þessi tilraun til dæmis eitthvað sem hefði verið ákaflega erfitt að endurskapa ef ég hefði ekki haft tæknina. Kópavogsbær hefur verið framarlega í innleiðingu á tækninni. Þar til dæmis notað svo kallað Apple Classroom app sem gefur kennurum ákveðna verk stjórnar möguleika. Kennarinn hefur í fyrsta lagi bara svona einfalda yfirlitsmynd yfir hvaða forrit í gangi í hvaða tæki og það kemur þá bara svona lítið tákn fyrir forriti hérna hjá kennarinnum. Ef hann vill sjá nánar þá getur hann ítt hérna á einn takka. Þá birtist blá rönd efst á skjánum hjá nemanda til að hann viti að kennarinn að fylgjast með, það mjög mikilvægt. Og hjá kennarinnum kemur þá bara smækkuð mynd af skjá nemendatækisins, þannig að kennari getur þá séð nákvæmlega hvað nemendi að gera. Þetta getur kennari gert með einn nemenda, hóp innan bekkjar eða allan bekkin eftir því sem að við á. Kennarar sækja sér þekkingu víða og í síbreytilegum heimi þarf að fylgjast vel með. Hérna eru bara allir sem eru að pæla og hrærast í upplýsingatækni.
og maður getur lært svo mikið og bara mynda góð tengsl og eignast góða vini. Þetta er ofboðslega mikilvægt sérstaklega þegar maður er að kenna í litlu skóla og er á bólakafi upplýsingatækni. Það er svo auðvelt að festast einhvers staðar og það er svo rosalega mikilvægt hröð þróun í þessum bransa og þess vegna svo ofboðslega mikilvægt að ná að hitta kollegar sem eru í sömu pælingum og eru alltaf, þú lærir alltaf endalaust eitthvað nýtt, því að það er alltaf eitthvað nýtt að gerast í þessu. Margir kennaranna voru að koma í þriðja sinn og sögðust fara heim af ráðstefnunni fullir eldmóðs með margar hugmyndir til að vinna úr. Lögðu jafnvel á sig að keyra 1350 km á tveimur dögum, svo mikill er áhugin. Það er í raun og veru þegar maður síðan kemur heim og nú fer ég heim á morgun og eflaust melti þessar hugmyndir sem ég fæ hér. Fer síðan kannski með eitt lítið verkefni og sé þegar að nefndirnir alveg sko, eins og litli svampar, sko, alveg sko bólna út af því þetta er svo frábært eitthvað sem maður er að gera og færa þeim. Nefndirnir, sko, þeir nærast á í raun og verið þessu faglega innihaldi sem maður græðir á námskeið eins og hér. Kennarar þurfa að kunna skil á ótalatriðum, til dæmis rafleiðinni. Við erum að stúdera rafrásir. Í ýmsum myndum, við erum búin að vinna hérna með koparlimband og núna erum við að vinna með textíl, kopar, sem sagt, þræði yfir í LED-ljós og erum að stúdera hvernig raun rafmagn virkar. Hvernig ætlar að nýta það í kennslu? Þetta hefur sýnt sig með rannsóknum að ýtir undir skilning nemenda á því hvernig rafleiðni virkar. Forritun er að margra mati jafn mikilvægt nám og íslenska. Þau eru að læra forrita í Swift Playgrounds sem er app frá Apple og er mjög þægilegt til að byrja að læra að forrita. Og eftir allir við eins og erum að nota dróna og forrita þá til að fljúga og eins svona spírobolta til þess að rúlla eftir gólfinu eftir ákveðnum leiðum. Hvað þarf í raun og verið til þess að koma forritun og kennslu á inn í öllum skólum landsins? Það þarf meira kennsluefni, þýtt kennsluefni. Það þarf íslenskt kennsluefni sem er aðgengilegt fyrir kennara. Og svo er ótal dæmum hvernig hægt er að kenna börnum að vinna saman með því að leysa þrautir saman. Hér er til dæmis lás með bara áttum. Þannig að ef hann er læstur og þú finnir vísbendingu þar sem er til dæmis vísað og eir að fara upp niður til vinstri hægri eða einhvern hátt, þá slæri það inn og þá nærði að opna kassan. Það eru til talnalásar, það eru til orðalásar, dagsetningar, litir, bara rauninni nefndu það sko og þá bara getur sett það saman eins og þér hendar. Þið eru svo sannlega að fara út úr kassanum, þið eru það að hugsa út fyrir boxið. Já, við erum að hugsa út fyrir kassan með því að brjótast inn í hann sko, það er hérna, já, það er alveg rétt þér. Að mörgu leitir útis orðið ársatíð þegar skólafólk sem þróar kennsluhætti með tækni og hápunktur ársins fyrir þau. Nýkjörinn formaður Kennarasambands Íslands sem tekur við mitt næsta ár telur menntakerfið stóra verkefni þessarar aldar. Menntakerfið sem við höfum byggt á hingað til, það er orðið úrelt því miður og það er að breytast og það er breytingar sem að öll samfélag sem á að skoða þessi máli í kjörinn, þau vita að það sem þarf að gerast núna er að við þurfum að búa til nýtt menntakerfi sem undirbýr fólk með þá færni sem þarf til að grípa tækifærin sem 2001. öldin gefur. Þegar þau tækifæri eru gríðarlega ólík þeim tækifærum sem að eldri kynslóðir og ég tala ekki um eða þú fer ennþá lengi aftur í tíman stóðu frammi fyrir og lærðu að grípa. Þannig að menntakerfið er grundvallakerfið í því hvernig samfélag við búum við hérna í lok þessar aldar. Ragnar segir að við þurfum að sjá til þess að börn höndli farsæld í sínu lífi. Það sem hefur breyst er að í stað þess að þú að þitt hlutverk í heiminu sé að finna þér þína skúffu eða þína hillu, finna þér þitt starf, að hinn skapandi einstaklingur er einstaklingur 2001. aldarinnar. En breytingar taka tíma og það sem kennarar voru að prófa og kynna og utís í ár mun taka að minnstakosti 2-3 ár að koma inn í skólana. Þetta gekk stórkostlega og það er því að þakka þessu frábæra fólki sem kom hingað og öllum þáttakandi sem voru hér. Þáttakandinn voru svo virkir, það er svo mikill kraftur hérna, sem dæmum það var 27% mest af tístum Íslendinga í gær voru undir millumerkinu UTÍST 2017. Það var mest notaða millumerki á Íslandi í gær sem dæmi var UTÍST 2017. Þannig að það bara sýnir kraftin sem er í fólkinu þeirna. Þetta er ekki þannig að þú kemur og færð heldur ertu þáttakandi og þú ert að gefa eitthvað til annara líka. Og það er náttúrulega sem gerir UTÍS að UTÍS. Það er þetta fólk sem kemur hér. Það er þessi kraftur þeirra. Þannig að þetta var bara stórkostlegt, sko. Algjörlega.
norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.